Tere, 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 tere kõigile! Olen laivis, kes märkas, et ma panin info natuke aega tagasi, et ma tulen laivi. Äkki sa märkad ja tuled vaatama, siis ütle mulle ikka tere. Ja täna me räägime siis veidikene veel sinu isiklikust jõust. Ma natukene ootan, enne kui see video jõuab teieni, jõuab kohale. Et siis saame hakata rääkima. Ja kui sa vaatad seda järele, siis ma ütlen sulle ikka tere ja ütle sina ka mulle tere. Siis on tore. Ja kõigepealt peab aru saama sellest, et sinu jõud ei ole selles, kuidas sa näiteks suudad oma viha ohjeldada, kuidas sa suudad oma kurbust peita, süüdunnet alla suruda, et oled vahel mõelnud, et ma olen nii tugev, ma suudan olla tugev, ma panen hambad risti, ma ei näita mitte kellegile välja, mida ma tunnen. Ja sa võidki arvata, et see isiklik jõud siis seisnebki selles, kuidas sa suudad neid asju endas alla suruda, peitu panna, ära liigutada, nii et ei peaks nendega tegelema. Tegelikult on sinu jõud siis hoopis selles, kuidas sina suudad erinevates olukordades elus toime tulla, kuidas sa reageerid oma erinevatele tunnetele ja olukordadele, mis sinu elus tekivad. Ja kas sina üleüldse saad aru, mis on sinu isiklik jõud, kust see tuleb ja kuidas seda kasvatada. Ja sellepärast tuleb üks tore programm, mis algab 26. märtsil juba ja sinna on siis veel soodukas kuni 21. märtsini kaasa arvatud. See tuleb väga vägev. Nii et kui see on midagi sulle, siis ma sind väga ootan. Tere Anne, nii tore, et oled tulnud vaatama ja teised ka, kes vaatavad. Tšau. Nii, ma panen nii kaua, kui me koguneme lingi ka siia. Vaatan, kas ma saan sellega hakkama. Usun, et ma saan. Nii, panen siia lingi ka. Tere Ronda. Nii, kes on veel vaatanud? Tere Inna. Väga vahva, et natukene juba rääkisime. Nii, panen lehele ka selle. Nii, et sa aru siis jah, et mis see sinu jõud on. Ja kui sina oled praegu vaatamas, kas sa saad aru, mis on sinu isiklik jõud? Mis on? Ma kuulsin üks päev ühte hästi vahvat lugu, ütleme nii pisikest. Ja ma kohe ühendasin selle enda jaoks just nimelt selle isikliku jõuga, et räägin siis teile ka. Ronda kirjutab, et saan aru, mis on isiklik jõud, aga ei julge seda eriti kasutada. Oi. Siis on jah paigast ära, nii et peaks oma hirmud sealt eest ära võtma kindlasti. Nii et kuidas teistel on? Väga põnev. Ja isiklik jõud, enne kui me selle jutu juurde lähen, tõesti siis hõlmab nagu kõike seda mõistmist, et isegi ka sinu tervislik seisund sõltub sellest, kuidas sa, kas sa saad aru sellest, et see ongi sinu jõud ja sina lood seda sama haigust omale, seda sama probleemi omale, kõik need asjad. Ja et kuidas seda siis hallata, et see oleks ikkagi sinu kasuks, sest mingi hetk sa hakkad arusama või sul hakkab tunduma, et see tuleb kusagilt väljas poolt. Nii et sellesse minu jõud programmis me vaatame hästi tugevalt ka seda poolt, et kellele sina annad oma isikliku jõu ära. Millistele olukordadele annad sina isikliku jõu ära. Ja võibolla tõesti on see, et sa ei saa üleüldse aru, mis asi see ongi, millest jutt käib. Aga selle lookese juurde. Et me oleme siis harjunud, ma mõtlesin selle üle ka, et me tõepoolest oleme harjunud, et millised tahaks nagu olla või Kuidas me näeme nagu välja, et me oleme tugevad? See on siis nii, et me tahaks mõelda, et meil on niisugune väline tugev kest,
Aga et seest me oleme kõik sellised pehmekesed ja head inimesed, leebekesed, armastavad. Aga võt, ma olen tugev, ma panen siis omale selle kaitse kihi ümber, et keegi taeva pärast ei saaks aru, et ma olen sealt seest pehmekene ja siis ma olen selline jõuline ja tugev ja jumala äge. Kas keegi on niimoodi mõelnud? Et kui ma suudan teha nägu, et minus ei ole seda pehmekest poolt, et siis ma olen väga tugev. Siis ma olen, mul on isiklik jõud on olemas, sest ma ei näita seda välja ja keegi saa mind nagu puudutada. Et siin me võime siis võtta tegelikkuses, et selline inimene, kes niimoodi tajub, või kui, isegi kui sa teistest mõtled, et võtta näitab siin oma väliskesta, aga seest ta on selline õrnakene, armastav ja pehmekene, siis seal on siis see oht, et kui me kujutame ette, me oleme nagu muna, tavaline kanamuna, keetmata. Ja kui keegi siis hakkab koputama sinna meile kõvasti, väljas poolt, mingid olukorrad, mingid inimesed. Ja siis järsku tulebki sinna muna koore sisse pragu või tuleb täitsa auk ja kogu meie sisemine armastus, nii heakesed nagu me oleme, voolab sealt kõik välja ja me oleme omadega täiesti laiali. Nii et meie jõud on kadunud. Me ei saa mitte midagi, mitte millestki aru ja me saame aru, et meil on haiget tehtud, meie isikliku ruumi on sisse murtud ja me oleme täiesti haavatavad. Ehk see kest kaob meilt ümbert ära. Teine näide sinna kõrvale on, et kui me mõtleksime, et inimene on nagu virsik, et tal on keskel siis see suur äge, suur see seeme, ütleme niimoodi, või see luu. Ja see on nii kõva, see on täiesti kivikõva seal keskel. Ümberingi on kõik pehme. Nii et me võime nagu seda virsikut visata isegi maha, seda läheb natuke lössi või et keegi võib isegi seda virsikut nagu hammustada. Aga võt see keskel, see seeme seal, see suur, see kõva, seda ei saa katki teha. Sa pead nagu tohutud jõudu selleks, et sina veel seal sees on veel siis see omakorda pisikene seeme valge. Aga sinna jõuda on raske. Nii et sind isegi võidakse sealt ümbert nagu ära süüa, aga seal keskel olev see seeme, see jääb täiesti puutumata. Ja võt see on nüüd täiesti teistpidi, et sa peakski aru saama, et sinu jõud on seal sinu sees, sinu keskel. Nii et see peaks ka olema, et üks kõikest väljast poolt siis sulle ütleb midagi, teeb midagi, hammustab sind lausa, teeb sulle haiget või mingi olukord on või sa füüsiliselt isegi saad haiget, aga sinu jõud, see on murdumatu, see on puutumatu. Nii et kumb sina oled? Ja kumb sina tahaksid olla, kas sa saad sellest aru, kas sa tahaksid olla muna või tahaksid olla virsik. Nii et siin on jah see tagurpidi natukene, et me kipume tahtma seda tugevat koort hoida, olles sees siis hästi haavatavad, kui meil võiks olla täpselt vastupidi, et me oleme ülitugevad ja see, mis siin ümber toimub, ei puuduta meid üldse. Tere, tere, kes on veel liitunud. Nii et mõtle, kuidas sinuga on selles osas. Kumb pool sa tahad olla? Kas virsik või muna või kuidas sa oled olnud, kuidas sa oled mõelnud? Võib-olla sa ei ole üldse sellele mõelnud. Ja isikliku jõu poole peal, kui me isikliku jõudu mõtleme enda isikliku jõu peale, siis nagu ma eelmises laivis, kui me sellest natuke rääkisime, et miks me ei täida endale antud lubadusi, siis ma nimetasin ka selliseid pooli, et miks meil on raske millegi alustamine, miks meil on raske millegi muutmine elus, miks meil on raske millegi lõpetamine, mida me oleme alustanud. Et nendel asjadel on ka täiesti kindlad põhjused ja need on samamoodi seotud meie isikliku jõuga.
Aaron ta kirjoittaa virsikikka, aga pigem vist kaldun sinna munaa poole hetkel. Jaa, täpselt, et tahaks olla virsik, aga tuleb ikka see muna esile. Nii et vot selles programmis me ka nüüd kõik, kes on meil munad, me tahaksime pöörata virsikuks, ütleme niimoodi. Ja võtame täna natukene ette selle teema, et miks on raske millegi alustamine. Et kui sa oled ise ka märganud, mis asjad on su elus need, mida sul on olnud raske alustada, võibolla sa ei ole üldse siis alustanud. Nii et see alustamine võib olla siis üli suur väljakutse. Ja et millega siis inimesed silmid siis seisavad, et no ei saa mingit asja alustatud. See võib olla siis mingi uus projekt või tahad muuta elustiili või teha mingit ülisuurt muutust elus või õppida mingit uut asja või vahetada töökohta. Nagu ei saa käima, no ei saa selle protsessiga alustatud. Ja see võibki olla selline tunne, et see on võimatu, see on ülihirmus ja on nii suur takistus, et ma ei saagi seda tehtud. Ja mis selle taga siis on, mis energiaid siit võiks vaadelda? Üks on siis kindlasti hirm eksida. Hirm eksida. Üks peamine põhjus, miks siis on midagi uut alustada. Äkki, ma eksin. Ja kus see hirm tuleb? See võib olla varasematest negatiivsetest kogemustest. Või siis on isegi lihtne mure, et ma ei suuda täita teiste ootusi. Ja võib-olla täiesti sul juba lapsena siis enda uskumuste süsteemi võetud vanematelt. Et ma ei tohi eksida. See on väga ohtlik, mitte mingil juhul. Ja seal võib tekida lausa selline halvav tunne, et sa isegi, no tõesti ei saa proovida. Ja istudki seal oma mugavussoonis edasi, kus sul on turvaline. Sest nagu me oleme hästi palju rääkinud, et hirm hoiab meid paigal. Ja siis me ei alustagi mitte midagi, mida me soovime või mis võiks tuua meile head. Ja üks levinumaid hirmusid on siis seal taga ka hirm ebaõnnestumise ees, just et see hirm eksida, hirm ebaõnnestuda. Nii et kui sa juba tunned, et seal natukenegi potentsiaali, et see asi võib ebaõnnestuda, siis sa ei alusta. Ebaõnnestumise taga on üldiselt siis sügavamad hirmud, võib-olla hirm siis tagasi lükkamise ees või hirm häbi ees, võib-olla hirm edu ees, mis on ka inimestel väga suur hirm, ma kardan edu. Nii et kui sa ebaõnnestud, siis see hirm ongi nagu see, et see kohe siis annab mulle signaali, et ma ei ole piisavalt hea või et aha, ma ei suuda seda teha. Nii et parem ma ei hakka üldse mitte midagi tegema. Mis siis veel võib olla, et ma ei kavatsegi alustada? See võib olla hirm millegi uue ees. See on siis teadmatus ja ebakindlus. Inimestel on uskumuste süsteemis suur hirm millegi uue ees. See on siis selline nagu teadmatus, et ma ei tea kindlalt, mis tuleb, mis tulemus on. Ja see siis paneb paigale, et sa isegi ei proovi. Et need inimesed tahavad siis eelnevalt kindlust ja käega katsutavad tõestust. Et see, et mis siis juhtub, ongi siis täpselt see, mida ma tegelikult tahan. Ma toon kas või näite, et osad inimesed ei alusta energiatööga, kuna siis ei ole selgust, et kas ja millal see võiks siis üldse tulemusi tuua ja et lisaks sellele ei ole siis selgelt tõestust ja seletust, kuidas see protsess üldse käib. Nii et ma ei hakkagi pihta selle energiatööga, kuigi see võiks mulle tuua võib-olla palju head, aga no igaks juhuks. Sest ma kardan uus asi, võõras asi. Nii et raske on siis inimestel alustada, kui ei tea täpselt, mida teha või kuidas edasi liikuda. Ja selline teadmatus, kui sa ei tea, mis tuleb või see protsess ei ole nagu kindel, võib siis tekitada isegi tugevat ärevust. Nii et on mõnus selline tuttav keskkond, et isegi kui see keskkond ei ole meile kasulik, võib olla isegi mürgine keskkond, aga kui see hirm selle tundmatu ees, mis peaks tulema,
on väga suur, siis me ikkagi ei alusta neid muutusi üldse. Nii, mis veel takistab alustada? Perfektsionism. See saab meil ilusti takistuseks, kui me tahame midagi uut ette võtta. Kuna standardid on nii kõrged ja kui on natukenegi ohtu, et see tulemus ei tule täiuslik, siis ma igaks juhuks ei hakka üldse alustamagi. Ja see ongi siis tekitab selliseid kõhklusi või siis hästi suurt viivitust. Et kui on see hirm, et ma ei suuda saavutada ideaalset tulemust. Mis veel takistab alustada? Ülekoormus. Hästi levinud põhjus, miks raske alustada, on ülekoormus. Näiteks, kui sul on elus parasjagu üli palju asju käsil, kui sul on kogu aeg kiire, nagu mitu rauda on korraga tules, siis on väga raske otsustada, et ma nüüd alustan millegi uuega, sest see tundub üli raske. Et veel midagi juurde panna oma tihedasse päevakavasse ja kui ma juba tunnen, et ma olen üle koormatud tegevustega, mida ma olen endale pannud, siis jääbki alustamata. Siis veel otsustusvõimetus. Kui meil on üli palju valikuid ja võimalusi, siis inimestel võib olla raske otsustada. Et millele ma siis nüüd keskendun? Ja kui on mingid uued projektid või eesmärgid, mis nõuavad siis keskendumist ja pühendumist. Ja kui ei suuda siis otsustada, et millise ma valin, siis alustamine võib tunduda täiesti ületamatu. Ja seal juhtubki siis see, et see hirm teha vale valik, et see halvab siis ära. Et ma nii kardan seda vale valikut teha, et siis ma ka ei otsusta ära, et ma nüüd alustan. Nii, mis veel? Siis võib veel olla, et põhjuseks võib olla madal enesehinnang ja enesekindluse puudumine. Nii, et need on hästi olulised tegurid, et inimesed ei tee algust. Kui inimesed ei usu oma võimetesse, kardavad, et ei ole piisavalt head, hakkavadki kõhlema, ei hakka midagi uut tegema. Nii, et enesehinnangu enesekindluse tõstmine on väga tähtis. Kui sa tahad ületada oma hirme ja hakata astuma julgemaid samme oma elus. Mis veel takistab alustada? On siis sotsiaalne surve ja ootused. Nii et sul võib olla see tunne, et sinult oodatakse teatud käitumist või siis saavutusi. Ja siis sul tuleb kohe see hirm, et ma ei suuda seda kindlasti täita. Ja millised on need tunded just, et keegi survestab sind või üldse, kuidas asjad peaksid käima. Sul on kohe paha tunne selles osas, et sina kindlasti ei suuda ja siis sa ei alusta. Ja lisandub sinna siis see mure, et mida teised arvavad ja sellepärast sa ei alustagi mingeid tõelisi ägedaid uusi asju ja ei proovi ka mitte. Veel võib olla siis motivatsiooni puudumine. Mõnikord siis võib alustamist takista lihtsalt, et sul ei ole motivatsiooni. Et tuleb siis selline sisemine vastumeelsus või väsimus või huvipuudus mingite tegevuste vastu. Ja kui sul ei ole motivatsiooni, siis see võib olla ka märk suurematest probleemidest. Nagu võib olla, et sul on depressiooni energiat liiga palju. Või siis on sul eesmärkide ja väärtuste ebakõla, ehk sa ei näe sellel asjal väärtust, et sul ei olegi motivatsiooni sellega alustada. Nii et need on siis sellised pisikesed märgid, et miks me midagi ei alusta oma elus. Ja seal on need kohad ka just, et me ei kasuta oma isikliku jõudu. Et mida siis teha, et paremini saada ennast liikuma, et alguses siis seada võimalikud pisikesed sammud, et ei võta nagu mingit suuri eesmärke ja suuri tegevusi, kui see tundub väga hirmus. Hirmudega tegelemine kindlasti, sest et kui need hirmud on seal ees, siis mitte midagi ei liigu, siis sa oledki paigal, siis sa istudki oma mugavussoonis ja elu
ei ole ikka päris see, ütleme nii. Ja ootused võiksid olla siis võimalikult ka realistlikud, et perfektsionismist on vaja vabaneda, nii et mitte üle võlli seada endale mingid asju, aga perfektsionismil ka siis kindlad energiat, et need tuleb sealt siis maha võtta ja uskumused. Hei, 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 kes on veel liitunud vaatama. Ja need on sellised üks väikene ampsakas siis, mida me, millega me tegeleme hästi tugevalt siis programmis minu jõud. Ja me tegeleme ka selle poolega, kui sul on raske millegi muutmine elus ja kui sul on raske millegi lõpetamine. Et need on ka siis ühes moodulis meil, kuhu me sukeldume ja teeme sellega suurt energiatööd, et puhastada ära need sinu blokid. Aga loomulikult räägime ka üldiselt energiatööst ja kuidas oma isikliku jõudu mõista, kuidas seda kasvatada, kuidas sellest aru saada. Sest et kui seda ei taipa, sellest aru ei saa, siis ka kõik see väriseb. Lisaks siis ainult siis meie uskumuse süsteemile, et oma jõudu on ka vaja mõista. Ja just kus on need lekked, kus kohas sa selle ära annad. Et seda me siis vaatleme hästi lähedalt ja kindlad sinu asju ka. Nii et mis kohad need on sinul? Et programmis on ka siis tööviik, mis tuleb enne algust ära täita, et me saaksime täpselt vaadelda ja puhastada ka sinu blokeeringuid, sinu teemasid. Märkame ka, et teistel on sarnased alati need asjad. Aga et see jõud ja see tundumus ja kuidas seda kiiresti siis tagasi saada, kui tuleb see märkamine, et aha, okei. Okay. Nii, täna ma juba hakkan oma jõudu kellegi ära andma, mingi olukord tõmbab mul vaiba täielikult alt ära või ma olen nii hirmu täis, et ma ei saa üldse olla oma asjadega tegeleda. Sest et kui me seda isikliku jõudu ei taju, siis me tegelikult tunneme ennast üsnagi halvasti ka igapäevaselt. Me võime tunda ennast füüsiliselt halvasti, me võime olla pahas tujus, meil võib tulla sellised emotsioonide hood, esile ja me ikkagi kogu hingest üritame panna siis neid peitu, et ikkagi nagu ma olen tugev, ma olen tubli, ma saan hakkama ja me ei luba võib-olla endal lähemalt üldse vaadata, milles on asi. Ja kui me oleme sealt eest ära koristanud selle, milles see asi on, siis läheb kõik õitsele, siis läheb kõik teisiti. Ja ma annan ka seal mõned siuksed vahvad nagu nippid, kuidas siis põhimõtteliselt mõne minut iga see oma jõud üles leida ja kuidas seda kiiresti siis ka taastada. Aga fookus just rohkem selles, et kuidas eest ära koristada neid blokeeringuid, mis on sinu energias, et see ei oleks nii raske oma jõudu mõista, hoida, toetada. Ja see aitab nii palju oma väärtust paremini mõista. Sest kui me ei, oma isikliku jõudu ei hoia, siis on see, et tihti peale me ei saa aru, kui väärtuslikud inimesed me oleme. Me oleme nii super väärtuslikud igal tasandil. Meil ei ole lihtsalt seda tunnet, me ei nagu ei küündi sinnani. Ja meil kogu aeg ongi, et me üritame seda munakoort hoida, et see oleks võimalikult tugev meie ümber, aga nii kui sinna keegi koputab, siis me oleme laiali. Nii et kuidas olla ikka paremini see virsik? Et ma olen sealt seest ikkagi nii tugev ja kui keegi siit ükskõik, mida siin mu ümber teeb, sellest ei ole mitte midagi. Et minu see tuum jääb ikka alati alles. Nii et kui see programm siit kõnetab, siis ma siit ootan väga. Kui sa siit leidsid midagi, siis mõtiskle. Võibolla saad midagi endal ümber mõelda, ümber teha, millele tähelepanu pöörata. Tunneta. Ja täna ka juba natuke liigutasime su energiat. Võibolla tunned ennast juba praegu paremini. Ja kohtume jälle järgmistes laivides. Nii et kallid teile, ilusat päeva ja näeme jälle. Tšau!